Meeqqat atuarfianniit naammassisut ilinniarfinnut ingerlaqqinneq ajortut amerlapput. Kisitsisillu annilaarnartut CSR Greenlandimiit iliuuseqarfiginiarlugit suliniuteqaleruttorput. Allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Meeqqat atuarfianniit naammassisut ilinniarfinnut ingerlaqqinneq ajortut suli amerlapput. Naammassisummi quliugaangata ikinnerpaamik sisamat ingerlariaqqinneq ajorput. 2012-imi meeqqat atuarfianniit naammassisut toqqaannartumik ilinniarfinnut ingerlariaqqinngitsut 43,4 procentiupput. 2013-imi 43,9 procentit toqqaannartumik ingerlaqqinngillat. 2014-imi 40,6 procentit toqqaannartumik ingerlaqqinngillat. 2015-imilu atuarfimmiit naammassisut ilinniarfinnut toqqaannartumik ingerlaqqinngitsut 42,3 procentiullutik. Kisitsisillu annilaarnartut CSR Greenlandimiit iliuuseqarfiginiarlugit suliniummik 2015-imi aallartitsivoq. Illoqarfinni pingasuni atuartut suliffeqarfinni nuannaartorinnilersinniarlugit suliffeqarfinnut pulaartinneqartarput, tamannalu iluatsilluarsimavoq. Sisimiuni Minngortunnguup Atuarfiani 8., 9. aamma 10. klassimi atuartut suliniummi peqataatinneqarput. Vivi Olsenip meeqqat atuarfiat naammassiguniuk sussanerluni qulariunnaarpaa. Efterskolissaanga GU-lu. Men det er så initiativet er taget af CSR Greenland. Suliniummi suliffeqarfiit atuarfinnut atuarfiit suliffeqarfinnut CSR Greenlandimit aaqqissuunneqarpoq. Suliniullu 2014-imi aallartisarpaat meeqqat atuarfiannit naammassisut ilinniarfinnut ingerlaqqittartut akunnaallisarlugu 40 procentit missaanniittut ilinniarfinnut toqqaannartumik ingerlaqqinneq ajortut CSR Greenlandimiit iliuuseqarfiginiarneqarmat. Derfor var det vigtigt for CSR Greenland. CSR Greenlandimut kiisalu suliffeqarfinnut pingaaruteqarsimavoq suliniummik pilersitsissalluta. Taamaasilluta inuusuttut kajumissaarlugit akisussaaffimmik tigusisinnaalersinniassallugit. Isumassarsitillugillu 10. klasse naammassitinnagu ilinniarusutaminnik toqqaasinnaalersillugit. CSR Greenlandip suliniut 2015-imi aasaanerani aallartimmagu Aasiaat, Sisimiut Paamiullu peqataapput. Minngortunnguup Atuarfia peqataasut ilagaat. 9. klassimi atuartut suliffeqarfiit paasititsiniaanerisa kingorna atuartut sapiissuseqarnerulersimasut maluginiarneqarpoq. Naapeqqikkamikku takusinnaavaa alloriarnerujussuaq tigusimagaat taavalu apersuerusunneq suliffeqarfinnut soqutiginninneq tamakkua qanoq piginnaasaqarfigilersimagaat. Atuartut siornatigut suliffimmik misiliisussanngoraangamik suliffeqarfik ilisimasaqarfigerpiarneq ajorpaat. Maannali atuartoq suliffimmik misiliinnginnermini suliffeqarfik paasiniaaffigeqqaarsinnaalerpaa. Atuartut suliffeqarfinnut pulaartartut suliffeqarfiillu atuartunut paasititsiniaajartortarput. Suliniut Minngortunnguup Atuarfiata pisortaata aamma iluarisimaaqaa. Saaffissatik nalerpasinnginnerulerpaat taavalu siunissamut ilinniaqqinnissaminnut suut piumasaqaataanersut aamma pilersaarusiorsinnaanerminnut nalunnginnerusutut ilerpaat. Vivi Olsenip igaffimmiutut ilinniaqqinnissani siunniunnikuugaluarpaa. Suliffeqarfinnulli paasisassarsioreerluni isumaa allanngorsimavoq. Artornarnermut suliassai soorlu meeqqerivimmukaasisaramik karsersuarnik taava ammassiinngitsut allat. Taava suna takorluugarilerpiuk imaluunniit suna ilinniarusulerpiuk? Trafikassistent inuulerineq. Suliniut Sisimiuni iluatsilluarsimammat Qeqqata Kommuniani atuarfiit tallimat suliniummik ingerlatseriaaseq ingerlatiinnarniarpaat. USA-p sermersuarmi Camp Centurymi atomimik nukissiuteqarnissaanut ernnganillu mingutsinneqarsimasumik kuutsitsisinnaanermik Danmarkip akuersisimanera siornatigut nunanut allanut ministeriusimasup Martin Lidegaardip ilisimannginnerarpaa ugguaralugulu. Taannami nunanut allanut ministeriugallarami Camp Centurymut tunngasunik aamma suliaqarsimagaluarpoq. Ministeriunermi nalaani taamaattoqarnera ilisimasimanngilaa. Allakkiamillu taamaattumik peqartoqarnera tusaramiuk tupaallaatigaa. Allakkallu toqqortaatit misissorluaqqaarsimasinnaagaluarlugit nammineq nassuerutigaa. Camp Centurymili erngup mingutsinneqarsimasup eqqagassallu allat uningatiinnarneqarnissaat salinneqarnissaalluunniit Lede Kochip nammineerluni nalilersuiffigerusunngilaa. Jeg støtter, at vi får en større vished for, Camp Centurymi sorpiaat qimaannarneqarsimanersut ilisimaneqarnerulerneri perlukullu radiup qinngornerinik mingutsinneqarsimasut qanoq pitsaanerpaamik iliuuseqarfigineqarsinnaanerinik ilisimasaqarnerulernissaq ajoriffissaqarfiginngilara. Taamatullumi ilisimasaqarnerulerneq aatsaat angusinnaagutsigu saliisoqassanersoq imaluunniit allamik iliuuseqartoqassanersoq ilisimalerutsigu aatsaat aalajangiiffigisinnaasariaqassavarput. Nunarsuarmi kommunit annersarigunagaata borgmesteria Ole Dorph kommunalbestyrelsimut qineqqusaartoqalerpat qinigassanngortinnianngilaq. Ole Dorph Qaasuitsup Kommuniani ukiut sisamat kingulliit borgmesterioreerluni taamaalilluni kommunip avinnissaanut ikaarsaariarnermi kommunalbestyrelsi sulilluni aallartereeriarpat ukiup uumap naanerani tunuassaaq. Dorph Ilulissat Kommuniani Qaasuitsullu Kommuniani kommunalbestyrelsimi katillugit ukiuni 21-ni sulisimavoq. Ukiut 14-it katillugit taakkunani aamma borgmesteriusimalluni. Tamatuma saniatigut Naalakkersuisunut ilaasortaasimavoq. Politiitut ilinniarsimavoq kingusinnerusukkullu takornariaqartitsinermik ingerlataqalersimalluni. Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Dorph tamassa. Sooruna qinigassanngorteqqinnianngitsutit? Qivi, suna tamarmi killeqarpoq, aamma qinikkatut sulinermi. Massakkut qinersiviit tallimat kommunalbestyrelsimi ilaasortaaffigisimavakka katillugit ukiut 20 sinnerlugit. Aamma taakkunannga ukiut 14 15 borgmesteriusimallunga. Misigisimavunga massakkut ingerlareqqittariaqarlunga. Taamaattumik aalajangersimavunga Ilulissani Siumup immikkoortortaqarfia suleqatigalugu, peqatigalugu, tassa massakkut uanga piffissanngortoq tunuarnissara, tassalu massakkut taanna piviusunngortilerpara. Taava ukiut naappat borgmesteriunnaaruit sulerissavit? Suliassaaleqinissara ilimaginngilara, politinngoqqikkunnanngilanga, taanna nalunngilara. Kisianni takornariaqarnerup iluani ukiorpaalunngilaq suliaqarnikuuvunga. Aamma taanna assut uanga soqutigisarivara. Massakkut Ilulissani annertuumik takornariaqarfiusartumi kalaallinik takornariartitsisunik peqanngilaq. Taamaattumik massakkut kammalaatikkalu Ilulissani najugaqartut isumaqatigiippugut massakkut kalaallit makittariaqalersut tassungalu inuutissarsiormut akuulerlutik. Tassa taanna naatsorsuutigaara ukiuni aggersuni aallutissallugu. Qaasuitsup Kommuniani Ole Dorph, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagakkit. Qujanaq illillu. Knud Kristiansen Siumumi ilaasortanngorpoq. Atassummi siulittaasuusimasoq Siumumi ilaasortanngortoq Siumup siulittaasuata Kim Kielsenip tusagassiuutinut nalunaarutigaa. Knud Kristiansen ukioq manna januaarimi Atassummi siulittaasutut partiimiillu tunuarpoq. Siumullu siulittaasuanniit tikilluaqquneqarpoq. Knud Kristiansen Siumumut tikilluaqqullugu suleqatigilluarnissaa qilanaaraarput, Kim Kielsen oqarpoq. Sulisut marluk akornanni asaqatigiinneq ajunngila. Inatsisartuni ilaasortaq Nikolaj Jeremiassen Siumumeersoq taama isumaqanngilaq. Suliffeqarfimmi qullersat aappariittarnerat pissusissamisoorsorinngilaa. Pisortat suliffeqarfiutaanni aappariit qullersaappata ilaatigut sulisut pikkorissut annaaneqartartut Nikolaj Jeremiassen naliliivoq, tamannalu ugguaraa. Sulisullu akornanni aappariittoqarneranut tunngatillugu sulisoqarnermut maleruagassat suut atuutsinneqarnersut Naalakkersuisunut apeqquteqarpoq. Namminersorlutillu oqartussat sulisut akornanni asanninneq inerteqqutiginngilaat. Aporaattoqannginniassammalli asanninneq pillugu politikkeqartoq oqaatigalugu. Suleqammillu aappaqaraanni suliffimmi pisortaq suleqatillu ilisimatinneqassasut inassutigineqarpoq. Asanninnermiiginnassaagut, tamatumuuna kommunit marluk inerteqqutaanngitsumik asannilersimanerat sammissagatsigu. Kommuneqarfik Sermersuumi Qaasuitsullu Kommunia suleqatigiittussanngorput. Sermersuup borgmesteria Asii Chemnitz Narup Qaasuitsullu borgmesteria Ole Dorph suleqatigiinnissartik anguniarlugu ippassaq ataatsimiipput. Mittarfiit tallineqarnissaat, illoqarfiit pilersaarusiornerat aningaasaliisussarsiornerallu suleqatigiissutigineqassapput. Taamaalilluni kommunit taakkua akornanni silaannaq Sermersuup KANUKOKA-milli aninerani nillersimasoq kissakkiartulertussanngorunarpoq. Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Dorph, Kommuneqarfik Sermersuumilu borgmesteri Asii Chemnitz Narup tamassa. Kommunissi akornanni suleqatigiinneq massakkut qanoq kissalaartigiva? Asii. Oqartariaqarpunga piumassuseq annertoorujussuaq pigivarput marluulluta, aamma nalunngilarput piumassuseq tassaammat nukik. Piumassuseq nukeqartitsisarnera taanna malugisorujussuuara, taamaammat nukissamik illusooq tunineqartutut misigisimavunga. Ole Dorph, qanoq kissartigiva? Ippassaani Ilulissani aallarpunga 30 missaani sila issittoq, maanga pivunga 15 missaani issittoq. Tassuuna takusinnaavarput manna kialaartorujussuusoq. Ja. Ole Dorph, Kommuneqarfik Sermersuumi periusissiat misilittakkallu suut kommunissinni atorluarsinnaavisigit? Ukiuni kingullerni, aamma piffissami kingullermi nalunngilarput Sermersooq annertoorujussuarnik suliniuteqartoq. Aamma ilaatigut uagut taamaakannersulik suliniuteqarnikuuvugut ukiut kingulliit ingerlaneranni. Massakkut isumaqatigiippugut piffissanngortoq nunatta ingerlariaqqinnissaa, massakkut immitsinnut kaaverusaarluta ingerlavugut, isumaqarpunga taanna massakkut qaangertariaqarlutigu. Mittarfiit Ilulissani Nuummilu pilersinneqartussat, taakkua pilersaarusiornerit massakkut ingerlapput. Taakkua piviusunngortinneqarnissaannut isumaqatigiippugut suleqatigiittariaqarluta. Aningaasaliisorneqarsinnaanissaanut periarfissanik ujarleqatigiittariaqarpugut. Aamma inissianik allanillu pisariaqartinneqartunit tillilinermut atatillugu. Aamma inuutissarsiorneq eqqarsaatigalugu, annertusaanissaq eqqarsaatigalugu suleqatigiiffissanik ulikkaannguatsiarunarpugut. Oqaatigissavaralu massakkut oqaloqatigiinnerput KANUKOKA-mik ilaasortaanermut, ilaasortaannginnermulluunniit attuumanngimmat, taamaattumik taanna erseqqissaatigilaaginnarpara. Unami Nuuk ineriartortinneqarpoq, taanna arlaatigut periusissiaq qanoq ilinniarfigissavisiuk Qaasuitsup Kommuniani? Uagut Nuup Sermersuullu pilersaarusia akuleruffigissanngilarput, taanna kommuni nammineq suliarissavaa. Aamma uagut pilersaaruteqarpugut. Uagut ukiuni kingullerni masterplaniliornikuuvugut, taanna massakkut tusarniutigineqarpoq kattornanngortoq naammassisussaavoq. Taanna pippat aamma tassa uagut piareerissuugut ingerlariaqqinnissatsinnut, isumaqarpugullu taassuma tungaatigut annertuumik aamma immitsinnut ikorfartoqatigiissinnaalluta, soorlu aatsaannguaq Asii aamma taanna oqaatigigaa. Asii, Qaasuitsup Kommuniata suleqatiginerani kommunissinnut sutigut iluaqutaasinnaanissaa naatsorsuutigaajuk? Soqutiginartorujussuuvoq maluginiassallugu Ilulissat illoqarfiata Nuullu illoqarfiata ineriartoqqinnissamut killiffii assigiittorujussuummata. Taamaattumik ingerlariaqqinnissamut immitsinnut atorfissaqartippugut, soorlu misilittakkanik ilisimalikkanillu aamma paarlaassaqatigiinnissaq uanga takorloorpara pissarsissutaassasoq uagutsinnut, taavalu aamma kaammattoqatigiinnissaq minnerunngitsumik mittarfiit taakkua tallineqarnissaannut suliap nukinngisaarunnissaa aamma eqqartorparput, aningaasarsiornikkut siuariartuutaasussaammata, tamannalu Olelu isumaqatigiippugut massakkut piffissanngortoq tamatumuunak aamma ilungersoqatigiissalluta. Taava pissanganarpoq qanoq suleqatigiissanersusi. Qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq illillu. Illillu. Islamisk Statikkut Mosulimik 2014-imili tiguaasut pioneerutsinniarlugit Irakip sakkutuuinit suli akersuuffigineqarput. Mosulillu mittarfia iperagaatinniarlugu sakkutuut ullaaq sisamanngornermi saassussipput. Mittarfik Islamisk Statikkunniit atorsinnaajunnaarlugu aserorterneqareernermi kingorna sivisuumik atorneqarsimanngilaq. Mittarfik 25 kvadratkilometerimik annertussuseqarpoq. Sumiiffinniillu arlalinniit saassunneqartoq saassussisut oqaaseqartartuisa arlallit oqaatigaat. North Dakotami uuliap aqqutissaa indianerit reservatiatigoortussatut pilersaarutaasumut akerliussutsimik takutitsisut pingasunngormat peereersimanissaat USA-p naalagaaffianiit piumasarineqarpoq. Akerliussutsimillu takutitsisut amerlanerpaartaat tamanna sioqqullugu ingerlapput. Akerliusulli qulit politiinit tigusarineqartut AP ilisimatitsivoq. USA-mi indianerit Standing Rock, Siouxit avatangiisinillu illersuiniaqatigiit qaammaterpassuarni akerliussutsimik takutitsiffigisaat pisortaniit salinneqartussanngorpoq. Uuliammi aqqutissaa indianerit nunagisaat aqqusaarlugu sananeqartussanngorpoq. Pandaq arnaviaq pingasunik ukiulik Pao Pao Amerikamiit Kinamut angerlarsimaffissaminut 16 tiimit timmisartoreerluni pingasunngormat apissippoq. She did excellent on the flight. Timmisartornermini pikkoreqaaq nerisarlunilu sinittarpoq ilimagisatsitut pissusilersorluni. Timmisartorluartorujussuuvoq. Pao Paoip angajoqqaavi Kinamiit Washingtonip uumasuusivissuanut atukkiunneqarsimapput. Kinap USA-llu isumaqatigiissutaat malillugu pandat piaqqineqartut sisamaliisinnagit utertinneqartarnissaat piumasaqaataavoq. Pao Paoillu Kinami piaqqiortinneqarnissaa pilersaarutaasoq AP ilisimatitsivoq. Ukiut pingasut sinnerlugit USA-mi najugaqareerluni nutaamik inuuneqalertussanngorpoq. Panda inequnavipput massakkullu allarluinnarmik naggasiuteqassaagut. Ataasinngorpat sisorarfissiortoqartussaammat anaalerinissat kiinappalersornissallu allallu piareersarneqaleruttorput. Anaalerivissiornissarlumi atuarfinni atuartut qilanarisartagaasa ilagaat. Tamannalu aamma meeqqat ilikkagaqarniarnerannut iluaqutaasinnaasarpoq. Qitsu. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani klassit pingajuanni atuartut pimoorussillutik ulappupput. Sisorarfissiornissat piareersartut. Qalipasavarpammerpoq. Meeqqammi ulluni kingullerni ulappupput. Kiinarpaliorput. Qalipagut nappartap ima. Qalipagut. Qaangigersu. Sisorarfissiornissaq aamma qilanaarineqartarpoq. Meeqqat pilerisartukuluupput anaalerivissiornissaminnut. Aamma anaalerivisseeraangama tunineqalaartarama anaalerivissiorneq kingornatigut ilaa bollemi imaat kakaovimillu, main drinkimi. Anaalerivissiortoqarnissaata tungaanut meeqqat uku assigiinngitsunik ulapputissaqarput. Kiinarpaliortarput, pappilisut qeratasuut assigiinngitsut qalipaatit atorlugit. Taava aamma ilaatigut aamma ukioq manna uagut sananngilagut gipsimi kiinappaliorneq. Ukioq manna qeratasuumik, pappilisut qeratasuut atorlugit taamaallaat kiinarpaliorput. Meeqqat ulapputigisatik aamma ilinniutigisarpaat. Tassami iluaqutigisarpaat atugaarsuineqarnata aamma assassortarami. Taava aamma nammineq isumartik malillugu suliartut suliarisaramikku. Nammineq takorluuisinnaassusertik malillugu ilaa. Taanna nuannarisartukuluuvoq aamma soorunami iluaqutaavoq aamma assassorniigami. Anaalerivissiornissamullu atortussat tamarmik piareerluinnalerput. Ataasinngorpat anaalerivissiussuugut tamaani. Silamiinnata illup iluaniisugut siorna soorlu aamma torsuup saniikkatta. Issippallaarnera pissutigalugu siorna issinnermi taava ilaasa mitaaritaasa saatarami. Taava ukioq manna aamma torsuusani nivinngasorneqassapput nappartassat. Nuunnut Tuumakkullu mitaaruteqanngitsut aamma takulaartariaqarpagut. Ja. Inequnavipput, tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.